Иахьа Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал аҿы иаартын раԥхьатәи ааԥынтәи ацәыргақәҵа. Аамҭак азы азал ашә аркын, ацәыргақәҵатә зал иаҭахын аиҭарҿыцратә усурақәа. Араҟа уи аус анхыркәшаха ашьҭахь, иахьа имҩаԥгаз ацәыргақәҵа раԥхьатәиуп. Уи аартын аԥсуа сахьаҭыхҩы, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла алахәыла Заур Мықәба «Аҿыханҵаҩ» аграфиктә цәыргақәҵа ала. Ари ацәыргақәҵа аинтерес злаҵоу, Заур Мықәба иусумҭақәа еснагь араҟа иубар ҟалоит, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵақәа анымҩаԥнаго, мамзар Аԥсны анҭыҵ. Аха абас ҩ-залк рҿы иааизганы, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҟаиҵаз играфика, иҿыханҵа, еиуеиԥшым атехникақәа ихы иархәаны иҟаиҵаз иусумҭақәа, абри иара иҟазаратә портрет, иҟазаратә концепциа иаҳа инарҭбаан иунарбоит. 60 инареиҳаны аусумҭақәа аҩ-залк дырҭәааит. Актәи азал аҿы иӡыргоуп арҿиаҩы иԥсҭазаараҿы ихадароу атема, иԥсадгьыл ахаҿсахьа. Уи арбараҿы шьаҭас ирымоуп аҵас, аҭоурых. Ахьӡқәа рылагьы иубоит анцәа ииҳәара, мамзар Аԥснытәи адгьыл, мамзар аныҳәаҩ ипортрет. Иара абри аҭоурых, аетнографиа, амифологиа, афольклор ала иеибарку иара иҿыханҵа. Аҩбатәи азал аҿы иӡыргоуп играфикатә усумҭақәа. Иара убас ара иҟоуп арҿиаҩы еснагь дзызхьаԥшуа амҳаџьырцәа ирызку асериа. Иҭышәынтәалахьоу сахьаҭыхҩуп, аха зегь акоуп, абри аҭӡамц аҿы иубоит иара автортә техника ихы иархәаны иҟаиҵо аусумҭа ҿыцқәа уҳәар ҟалоит, аекспериментқәа. Убри сгәы иаанагоит, аинтерес ацуп асахьаҭыхҩы 70-тәи ашықәсқәа рзы, нас абиԥара анышьақәгылоз, асахьаҭыхыҩцәа рабиԥара анышьақәгылоз, аусура иалагаз, иахьагьы изааигәоуп аҿыц аартырақәа. Аҿыханҵаҩ Витали Џьениа иахьа зусумҭақәа ӡырызгоз идныҳәало иқәгылараҿы иҳәеит аҟаза дызҿу иус гәыкала дшазнеиуа. Абра хаҵала аинститут далганы данааи, асахьаҭыхцәа реидгыла иаамҩаԥгоз ацәыргақәҵақәа дызлахәымыз ҳәагьы ыҟаӡамызт, есқьынагьы ихалаирхәон, гәыкала дазыҟан, иахьагьы убас дыҟоуп, иаԥхьаҟа изеиӷьасшьоит иҵегьы агәабзиара, абамч, аизҳара уманы, убри угәы иҭоу иҵегьы рацәаны уахьадасра Анцәа иаҳҭахар, агәабзиара Анцәа уиҭар, аизҳара умазар, иҭабуп иахьа имҩаԥгаз зегьы, Анцәа. Арҿиаҩы иусумҭақәа ааидкыланы уанахәаԥшуа, хымԥада иубоит инысымҩа, иҳәеит асахьаҭыхҩы Виссарион Ҵәыџь. Заур злаҳзымдыруа иҿыцу ҳәа акгьы ыҟам, аха иара Заур абас иааидкыланы ацәыргақәҵа уанахәаԥшуа, ианубо, иаҳа иҭҭәааны ирҿиаратә мҩа дызнысыз ихаҭәааны ианыԥшуеит, иубоит. Заур абра Ельвира ишылҳәаз еиԥш, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны асахьаҭыхратә студиаҿ иааиз дреиуоуп, ҳашқәыԥшыз иара схаҭагьы убарҭ ашықәсқәа рзыҳәаны астудиаҿы аҵара ҳалагоуп. Ашьҭахь Заур Харьковтәи асахьаҭыхратә институт дҭалоит, уа ихиркәшоит аинститут, адизайн афакультет, адизайн занааҭ ала. Убри инаркны, аинститут даналга инаркны Заур аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа иаамҩаԥырго асахьаҭыхратә цәыргақәҵақәа зегьы дызлахәым, Аԥсноума, Аԥсны анҭыҵоума дызлахәым ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иҳәатәуп араҟа арҿиаҩы ишьҭихуа атема хырхарҭа рацәала дшахәаԥшуа. Уи ган рацәала иҭиҵаауеит ахәаԥшҩы, иҿыцу ала изнаигоит. Урҭ еиҳаракы аԥсабара азцәыргара ауп иаҳа бзиа избо. Абри иаҳҳәап, абри уажәы абри икыду. Ари Мҷышьҭа, Мҷышьҭа ҳәа ахьӡҵәҟьа ус иҟан, ну, Мҷышьҭа, аԥсышәала Мҷышьҭоуп, Чёрная речка ҳәа, нас ус иахьӡарц. Сзыҳәан Мҷышьҭа. Аԥсуара иаҭәу зегьы пату ақәысҵоит. Аԥсуара иаҭәызар, аԥсуа иитәу ибзиам зегьы, аԥсуара зҳәо зегьы бзиоуп. Ацәыргақәҵа аартызаауеит амза 29-нӡа. Фаина Мадоуԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.